Cet état des choses ne peut pas durer. Pendant des années, nous avons traversé le ciel et la terre. Nous avons parcouru un espace immense. Et nous savons beaucoup de secrets. Écoutez-nous, nous avons un roi. Il nous faut partir à sa recherche. Sinon, nous sommes perdus. Un roi? Nous avons eu beaucoup de rois. Qu'avons-nous à faire de notre roi? Oiseaux négligents. Attendez! Celui dont nous parlons est notre roi légitime. Il réside derrière le mont Caf. Son nom est Simorgue. Il est le vrai roi des oiseaux. Il est près de nous et nous en sommes éloignés. Il faut un cœur de lion pour le suivre. Tout seuls, nous ne pouvons pas. Mais ce serait pour nous une honte que de vivre sans y parvenir. Est-on bien sûr que le Simorgue existe? Oui. Une de ses plumes tomba en Chine, au beau milieu de la nuit, et sa réputation remplit le monde entier. Cette trace de son existence est un gage de sa gloire. On a fait un dessin de cette plume. Tous les cœurs portent la trace de ce dessin. Regardez. Qu'y a-t-il décrit? Partez à ma recherche. Serait-ce en Chine? Oui, partons. Je suis très impatient de connaître mon souverain. Dans le puits où je suis tombé, je saisis la corde de la main. Partons. Nous les faucons, nous nous reposons sur la main du roi. Notre vie est sévère et disciplinée, pour que nous puissions remplir très exactement notre service. Pourquoi voudrions-nous voir le Simorgue, même en songe? Nous ne nous sentons pas appelés au voyage. Nous sommes assez honorés par la main du roi. Nous ne désirons que rester auprès de lui notre vie entière. Il n'est pas toujours bon de vivre auprès des rois. Regardez. Ce roi offrit à un esclave une robe d'honneur. L'esclave se mit en route avec cette robe. Il faisait chaud, le vent soulevait la poussière. Alors, l'esclave essuya son visage avec la manche de sa robe. Comme ceci. Aussitôt, le roi le fit empaler. Eh bien, Une autre reine apprit qu'une mendiante s'était prise pour elle d'un amour ardent et qu'elle proclamait cet amour à travers tout le pays. J'aime ma reine! Je n'aime que ma reine! Viens ici. Si tu es amoureuse de moi, choisis. Ou bien tu quittes immédiatement ce pays, ou bien tu as la tête tranchée. Je préfère partir. Qu'on lui fasse trancher la tête. Mais elle est innocente. Pourquoi l'exécuter? Elle qui t'aime. Son amour n'est pas véritable, puisqu'elle lui préfère sa tête. pourquoi nous répondez-vous toujours par des histoires? Celui qui fait follement sa volonté dans un pays n'est pas le roi. Pour échapper au voyage, les oiseaux trouvèrent 1000 excuses. Pour les convaincre de partir, les Huppes leur racontèrent 1000 histoires. Mais leur crainte était souvent la plus forte. Non, non et non. Partez si vous voulez, moi le canard, je ne partirai pas. Moi qui suis la pureté même, moi qui passe ma vie dans l'eau. Qui se tient sur l'eau comme moi? J'ai très certainement un pouvoir merveilleux. Non, non, je ne partirai pas. Et moi non plus. Moi, la perdrix, ma vie c'est les pierres précieuses. L'amour des joyaux allumait un feu dans mon cœur. Cet amour m'attache à la montagne où je trouve ces pierres. Impossible de la quitter. Ma nourriture et ma demeure sont dans l'eau. Dès que j'ai un chagrin, je le lave dans l'eau. Je n'aime pas la terre sèche. Comment quitterai-je mon eau? Je mange des pierres et je dors sur la pierre. J'aime les pierres car les pierres sont éternelles. Où je trouve des pierres, où je meurs. Adieu, canard. Adieu, perdrix. Écoutez-nous. Le Simorgue est caché par un voile. Quand il manifeste hors de ce voile, si peu que ce soit,
brillante que le soleil. Il produit des milliers d'ombres sur la terre. Ces ombres sont les oiseaux. Vous n'êtes tous que l'ombre du Simorgue. Que vous importe alors de vivre ou de mourir? Si le Simorgue avait voulu rester caché, jamais il n'aurait projeté son ombre. Et il l'a projeté. Mais comme on ne peut pas le regarder en face, il a fait un miroir pour s'y réfléchir. Quel est ce miroir? C'est ton cœur. Pourquoi parlez-vous toujours par énigme? N'avons-nous pas déjà répondu? Je suis très impatient de partir, mais j'ai peur. Quel est exactement ce roi? Expliquez-nous. Regarde cette princesse. Un jour, au cours d'une promenade, elle voit un esclave d'une beauté extraordinaire. Et son cœur, à cet instant, lui échappe. Qu'as-tu, princesse? L'amour me domine. Je suis prête à renoncer à mon honneur et à ma vie. L'amour d'un esclave? Je sais. Je ne peux pas me mettre en rapport avec lui. Mais si je ne lui parle pas, je mourrai dans les gémissements. Que voudrais-tu exactement? Je voudrais jouir de sa présence, mais sans qu'il en ait connaissance. Nous te l'amènerons cette nuit en cachette, et lui-même n'en saura rien. Je me rendis en secret auprès de l'esclave, et, comme pour me divertir avec lui, je lui demandai 2 coupes de vin. Je versai dans sa coupe une poudre narcotique, et il perdit bientôt le sentiment. Quand la nuit arriva, on le transporta secrètement devant la princesse. On l'assit sur un trône d'or. On lui mit des perles sur la tête. À minuit, il ouvrit les yeux. Où suis-je? Quel est ce palais? D'où viennent ces tapis? Ces bougies parfumées d'ambre? Cette musique? Qui es-tu? Je suis ébloui par la beauté de ton visage. Je suis stupéfait. Je n'ai plus ni raison ni vie. Je ne suis plus dans ce monde, mais cependant je ne suis plus dans l'autre. As-tu soif? Une soif ardente. Voici du vin. Toute la nuit, le soleil du vin circula à la lumière des bougies. Toute la nuit, l'œil de l'esclave resta attaché au visage de la princesse. Toute la nuit, elle lui fit l'amour en pleurant. L'esclave resta dans cette sorte de vision jusqu'à l'aurore. Alors, une nouvelle robe l'endormit et on le transporta où il était auparavant. Ah! Mais qu'est-ce qui te prend? Où sommes-nous? Comment ça? Où sommes-nous? Que s'est-il passé? Aide-moi! La nuit est finie. À quoi bon crier? Hélas! Hélas! Mais arrête! Qu'est-ce qui te prend? Ce que j'ai vu, personne ne le verra, personne! Qu'est-ce que tu as vu? Raconte-moi au moins. Je ne peux pas. Je suis déconcerté. Ce que j'ai vu, je l'ai vu dans un autre corps. Je n'ai rien entendu, quoique j'ai tout entendu. Je n'ai rien vu, quoique j'ai tout vu. Tu as rêvé. Je ne sais pas si j'ai rêvé. Je ne sais pas si j'étais ivre. Où vas-tu? Je ne sais pas où je vais, mais je dois partir. Je dois partir. Une minute! Que veux-tu, Béréluche? Des méchants m'ont enfermée dans une cage de fer toute charmante que je suis. Eh bien, moi qui voudrais tant m'élever jusqu'à l'œil du Simorgue, je ne peux pas, je suis dans ma cage. On me nourrit de sucre dès le matin. Je porte un collier d'or. Ma cage me suffit. J'aime ma cage. Tu n'as aucune idée du bonheur. Tu n'as pas l'amande. Tu n'as que l'écorce de l'amande. Et toi? Quoi? Moi? Tu veux partir? Non, pas. Je ne suis pas un oiseau comme les autres oiseaux. J'ai été chassé de mon royaume, et dans mon exil, j'attends le cœur généreux qui me rendra mon trône. Peu m'importe le Simorgue. Voyez, mes 100 000 couleurs. Nous voyons tes 100 000 couleurs.
Et nous voyons aussi tes 2 vilains pieds. Comparé à l'océan, ton royaume est à peine une goutte. Pourquoi se soucier de la goutte quand on peut avoir l'océan? Où vas-tu, moineau? Moi? Oui, toi qui étais si impatient de partir. Moi? Je suis si faible. Je suis frêle comme un cheveu. Je n'ai pas la force d'une fourmi. J'ai une très grande envie de voir le Simorgue, mais dans ma faiblesse, comment parvenir jusqu'à lui? Je mourrai en route. Te souviens-tu de cet homme? Non. C'était un saint, plus parfait que tout ce qu'on peut dire. Il avait la science et la sagesse en partage. Il était un exemple incomparable pour les hommes et comme un drapeau dans le monde. Alors qu'on allait l'exécuter, il ne prononçait que ces mots. Je suis la vérité. Alors, pour le punir, on lui coupa les mains. Le sang sortait en abondance de son corps et il pâlit. Alors, cet homme se hâta de frotter contre son visage ses mains coupées, en disant « Comme c'est le sang qui colore le teint de l'homme, je veux m'en servir aujourd'hui pour rendre mon visage vermeil. Je ne veux paraître pâle aux yeux de personne. Je veux être rouge. Quand le bourreau se tournera vers moi, il verra qu'il y a là un homme courageux. Le monde n'est que le cadavre du néant. Pourquoi aurais-je peur ? Alors, vous ne dites plus rien? Avez-vous donc si peur de cette mort? Cet oiseau n'aime que sa cage. Cet autre ne veut pas quitter sa mare. Ou sa montagne. Cet autre se prend pour une fourmi. Cet autre se prend pour un roi. Des milliers de créatures sont astucieusement occupées à la poursuite du cadavre de ce monde. Et toutes se disent, pourquoi quitter ce bonheur tranquille dont nous jouissons? Que faire de son cœur? Convaincus par les huppes, les oiseaux se mirent en route. Alors que les oiseaux frémissaient à l'idée du départ, ils entendirent le chant du rossignol. Ce chant renferme un monde de secrets. Le rossignol chantait les secrets du mystère et clouait le bec aux autres oiseaux. Tous les secrets de l'amour me sont connus. Toute la nuit, je répète mes chants d'amour. J'enseigne sans cesse de nouveaux mystères. Quiconque m'écoute perd la raison. Il est dans l'ivresse. Quand la rose répand au commencement du printemps son odeur suave dans le monde, je lui ouvre gaiement mon cœur, mes peines s'effacent. Lorsqu'elle ne se montre pas, je me tais. Mes secrets ne sont pas connus de tout le monde, mais la rose les sait avec certitude. Je suis entièrement plongée dans l'amour de la rose. Ma propre existence, je n'y songe pas. Je ne désire pour moi que la rose. Atteindre le Simorgue est au-dessus de mes forces. L'amour de la rose suffit au rossignol. Comment pourrais-je rester une seule nuit loin de cet amour?
Sais-tu pourquoi la fille du roi a souri au derviche? Non. Raconte. Un roi avait une fille belle comme la nuit. On ne pouvait la voir sans l'aimer. Ses yeux, à demi fermés par le sommeil ou une douce ivresse, éveillaient continuellement la passion. Devant l'éclat de ses lèvres, le rubis le plus pur séchait de jalousie. Et si le sucre en avait connu la saveur, il aurait fondu de honte. Par l'effet du destin, un pauvre derviche aperçut cette lune éclatante et en fut violemment épris. Le pauvre homme avait à la main un petit paron qu'il laissa tomber sur le chemin. La princesse, en passant devant le derviche, lui sourit, avant de s'en aller comme une flamme de feu. À la vue de ce sourire, le derviche tomba dans la poussière. Il n'eut plus de repos ni le jour ni la nuit. L'amour de la princesse avait mis son âme au pillage. Aucun jour pour moi ne suivra donc cette nuit. Je brûle dans cette nuit par la folie de mon amour. Où est ma raison? Où est ma patience? Où est ma main que je mette sur ma tête la poussière du chemin? Où est mon pied qu'il cherche la rue de mon ami? Où est mon œil pour que je puisse voir son visage encore une fois? Quel est cet amour? Quelle est cette douleur? Toi qui dors, ici, lève la tête. Princesse, Va-t'en d'ici, écoute-moi. je ne peux pas, non, ne me chasse pas. Mes gens ont assez de te voir là. Ils veulent te couper la tête. Le jour où je suis devenu amoureux de toi, j'ai lavé mes mains de la vie. Je suis prêt à sacrifier ma vie pour toi si tu le demandes. Sans toi, je suis sans parents, sans amis, sans patience. J'ai vendu le monde et ma vie. Ouvre-moi ta porte. Ton souffle est froid. Ne fais plus le projet de jouer ton cœur. Occupe-toi actuellement de ton là seul. Tu ne peux pas inspirer de l'amour, va-t'en. Chaque nuit, je joue ma vie au bout de la rue. Tu es le soleil, je suis l'ombre. Comment pourrais-je exister sans toi? Mais rien n'est possible entre toi et moi. Rien, je te le dis, alors va-t'en. Rien. Rien, sauf ta tête est disparue. Réponds-moi une question. Quelle question? Quand tu m'as rencontré, tu m'as souri. Oui. Pourquoi? En te voyant, j'ai senti que tu allais te rendre ridicule. Alors je t'ai souri. Mais je ne t'ai pas souri par amour. Je t'ai souri par pitié. Adieu, ignorant. La rose ne sourit pas. À chaque nouveau printemps, la rose se rit du rossignol. Choisis un amour qui ne meurt pas. Et toi, Hibou, quelle excuse as-tu trouvé? Moi, oh moi, je vis à l'écart, dans une maison délabrée. Je
On doit aller parmi les ruines. Si tu résides tristement au milieu des ruines, c'est que des trésors doivent y être cachés. Des trésors? Oui, sans doute. J'aime l'art. Je ne peux pas partir à la recherche du cimard. Je n'aime que mon art et mes ruines. Alors, je sens la peur, moi aussi. La peur est une odeur particulière. Pendant la nuit. Un homme s'approche le long du chemin. L'odeur de peur s'approche aussi, une odeur très forte. Halte! Ton argent, ta richesse. Je n'ai rien, laissez-moi passer. Pourtant, tu sens la peur. Laisse-moi tâter. Je vous dis que je n'ai rien, laissez-moi passer. Enlève tes vêtements. Mes vêtements. Dépêche-toi. Vous voyez bien que je n'ai rien. Je vous l'avais dit. Pourquoi m'arracher ma robe? Mais alors, il y a cette odeur de peur. Une odeur de peur. Quelle odeur de peur? Il nous faut la réponse avant que tu partes d'ici. Tu as peur. Si tu n'as rien, pourquoi as-tu peur? Je n'ai pas peur. Je n'ai... Alors c'est là que tu te cachais? L'or est comme un âne boiteux. Il a du poids, mais aucune valeur. Retourne t'ensevelir dans tes ruines. Vous hésitez encore? Mais pourquoi devons-nous abandonner notre vie? Pourquoi ce désir d'un voyage terrible? Où trouverons-nous notre force? Oiseaux sans ambition! Cousez-vous le bec! Cessez de vous dire mendiants et fourmis! Avalez vos excuses. L'amour aime les choses difficiles. Il met le feu à toute espèce de moisson. N'hésitez pas, retirez vos mains de l'enfance, mettez les pieds en avant et battez des ailes. Si tous se brûlent, Nous nous brûlerons, nous aussi. en route! D'abord, il leur fallait traverser un long désert brûlant. Le vent y soufflait sans cesse. Des gémissements s'élevaient parfois de la terre. À d'autres moments, c'était un silence profond. Pourquoi la route est-elle si nue? Comment ferons-nous pour boire et manger? J'ai chaud, j'ai mal aux yeux. Dites-nous ce qui nous attend demain, et plus tard encore. Parlez-nous des usages à la cour du Simorgue. Comment devrons-nous nous tenir? Expliquez-nous si vous le savez. Le vent m'aveugle. Je ne vois pas où portent mes ailes. Je n'en peux plus. Je suis couvert de fautes. Allons, vole, ne désespère pas. Mes crimes sont si lourds qu'ils m'attirent au sol. Avance. Non, je ne peux pas. Je tombe. Je suis un misérable. Moi aussi j'abandonne. Je sens que j'abandonne. Mais pourquoi? Pourquoi? Vous me demandez pourquoi? Vous savez, je ne suis pas sincère. Je suis de caractère efféminé et inconstant. Je ne fais que sauter d'une branche à l'autre, un jour libertin, un jour abstinent. Et je ne sais pas pourquoi. Vous savez, je ne suis pas sincère. Cela arrive à tout le monde. Vole et nettoie la rouille de ton cœur. Il m'arrive de me saouler. Et alors? Et d'autres jours, je ne bois que de l'eau. Et je ne sais pas pourquoi. Que boiras-tu dans ce désert? Ton sang, peut-être? Il me semble que la nuit tombe. Arrêtons-nous ici pour la nuit.
faites-vous là? Nous nous reposons. Pourquoi vous vous reposez? Est-ce que je me repose, moi? Nous sommes fatigués. Avez-vous des nouvelles du soleil? Alors relevez-vous. Retournez en arrière. Vite! Vous êtes en grand danger. Allons, debout! Mais quel danger? De quoi parles-tu? Allons, debout! Je sais ce que je puis. Je n'ai pas vu le soleil depuis si longtemps. J'ai volé pendant des années, toujours dans le noir. À force de voler, j'ai perdu mes ailes et mes plumes, et je me suis dit, je suis peut-être passée au-delà du soleil. Tu es folle d'orgueil. Tu t'es simplement égarée. Égarée, moi, en cherchant dans le noir des nouvelles du soleil, je suis allée si loin que je suis passée de l'autre côté. Tu rêves. Tu dis que tu as perdu tes ailes et tes plumes à la portée du soleil. Mais dans le noir, tu n'auras pas vu ton chemin. Comment aurais-tu pu le parcourir? La fourmi qui est restée au fond du puits, comment s'élèverait-elle jusqu'à la lune? Si vous voulez dormir, dormez. La nuit attend mon vol. Je vais chercher dans le noir des nouvelles du soleil. Au départ, ils étaient des centaines et des centaines de milliers d'oiseaux. Les oiseaux qui s'étaient mis en route remplissaient le monde entier. Et certains s'arrêtaient au bord du chemin. D'autres partaient secrètement pendant la nuit. Allons, oiseaux ailes rapides, rassemblez votre cœur et partons, car le vent du bonheur se lève. Allons, oiseaux pleins de paresse et de curiosité. Si nous parvenons devant le Simorgue, que devrons-nous lui demander? Demande-lui ce que tu désires le plus. Ce que je désire le plus, c'est le voir. Alors, ne lui demande rien. Quel présent lui apporterons-nous? Apporte au pays du Simorgue ce qu'on n'y trouve pas. Il a la science. Il a les secrets. Apporte-lui ton ardeur et ta peine. Regardez là-bas! Où? N'est-ce pas un oiseau qui marche? Mais d'où viens-tu? Tu es seule? Pourquoi tu ne te sers pas de tes ailes? J'ai fait le vœu de traverser ce désert à pied, en marchant. Je voulais aller voir le Simorgue. Et tu l'as vu? Alors, je suis parti et j'ai traversé le désert. Tu as dû souffrir beaucoup. J'ai marché pendant 14 ans. Et tu es arrivé à la fin du désert? Oui, C'est encore loin? à pied, je ne me rends pas compte. Tu as vu le Simorgue? Comment est-il? Le Simorgue? Non, je n'ai pas vu le Simorgue. Quand je suis arrivé à la fin du désert, je me suis dit, voici ce royaume que j'ai appelé de mes ferventes prières. Mon vœu est accompli. J'ai décidé de faire demi-tour. Tu as renoncé à voir le Simorgue? J'ai acquis toute la perfection dont je suis capable. Inutile d'aller plus loin. Et tu reviens toujours à pied? Toujours à pied. Je dois faire honneur à mon vœu. Bon courage! Regardez sous nos ailes, tous ces cadavres d'oiseaux aventureux. La mort les attendait à tel et tel endroit. Plus il avance, plus il a peur de mourir. Moi, je crois que je perdrai la vie au prochain obstacle. Regardez! Que vois-tu? Une montagne! On voit même l'entrée d'une vallée! Vous la voyez? Non, moi je ne vois rien. Mais si, droit devant! Oui, je la vois. Oui, là-bas. Nous avons franchi le désert! Le désert. Nous sommes arrivés. Nous sommes arrivés. Nous sommes franchi le désert. Nous sommes arrivés. Doucement, les oiseaux! Du calme. Ne vous trompez pas. Nous ne sommes pas arrivés. Le voyage n'est pas fini. Que dites-vous? Le désert n'est qu'un vestibule. Mais toutes nos blessures. Si tu es blessé,
Ne le dites à personne. La vraie peine commence ici. Oh. Moi, je m'en vais. Je prends le chemin du retour. Aucun oiseau n'a retraversé le désert sans mourir. Nous ne pouvons pas aller plus loin. Nous ne pouvons pas revenir en arrière. Chassez la terreur de votre âme. Écoutez-nous. Nous avons 7 vallées à franchir, une à une. Dans chaque vallée, il y a un secret que nous devons découvrir. Personne n'est revenu de ce côté après avoir franchi les 7 vallées. Donc, ce qui nous attend exactement de l'autre côté, nous ne le savons pas. Connaissez-vous le nom de ces vallées? La première est la vallée de la recherche. Cherchons. Il faut aux patients beaucoup de patience. Je cherche mon chemin. Tu espères le trouver en le cherchant ainsi? Je le cherche partout. Si je veux le trouver un jour quelque part. La plupart s'arrêtent ici. Nous avons joué notre vie et notre raison pour comprendre la perfection d'un atome. Il faut nous élancer comme des fous, soutenus par notre seul délire. Et c'est ainsi qu'ils franchirent les vallées une à une. Dans la seconde vallée, il fallut se plonger tout entier dans l'amour. La troisième vallée était celle de la connaissance. Dans la quatrième vallée, soufflait un vent si froid que celui qui s'y arrête est pétrifié et meurt. Enfin, après avoir franchi 2 autres vallées, ils arrivèrent dans la 7e vallée. Reste-t-il encore une vallée? Oui, mais celle-ci, il est impossible de la décrire. Nous ne voyons rien. Nous n'entendons rien. Je suis glacé de peur. Est-ce la vallée de la mort? Oiseau tourmenté! Écoutez-nous, ce dernier pas est le plus difficile. Un être est nourri au milieu des soins. Il grandit. Puis la mort vient tout effacer. Il devient la poussière du chemin. Mais à cet instant, il apprend 1000 secrets qu'il ignorait. Mais quel secret? À quoi bon les connaître? Pourquoi cet effort mortel? Regardez. Un jour, les papillons se réunirent, tourmentés par le désir de s'unir à la bougie. Un premier papillon alla jusqu'au château lointain et il découvrit à l'intérieur la lumière d'une bougie. Il revint, raconta ce qu'il avait vu. Mais le sage papillon qui présidait la réunion
dit que cela ne les avançait guère. Un deuxième papillon alla plus près de la bougie. Il toucha de ses ailes la flamme, et la bougie fut victorieuse. Il revint, les ailes brûlées, raconta son voyage. Mais le sage papillon lui dit « Ton explication n'est pas plus exacte. » Alors, un troisième papillon se leva, ivre d'amour. Il s'élança sur ses pattes de derrière et se jeta violemment sur la flamme. Ses membres devinrent rouges comme le feu. Il s'identifia avec la flamme. Alors, le sage papillon, qui avait regardé de loin, dit aux autres. Il a appris ce qu'il voulait savoir, mais lui seul le comprend. Et voilà tout. Mais, sommes-nous vivants ou morts? Où est le Simorgue? Montrez-le-nous puisque nous avons franchi les vallées. Les vallées? Quelles vallées? Les 7 vallées que nous devions franchir. Vous n'avez rien franchi, l'oiseau. Les vallées n'étaient qu'un mystère, qu'un songe. Une vision de votre tête obscure. Regardez, nous sommes toujours à la même place. Les oiseaux baissèrent la tête et eurent le cœur ensanglanté. Certains moururent à cet endroit même. Les autres se mirent en lutte. Ils voyagèrent des années entières et disparurent presque tous, dévorés par la soif, Calcinés par le soleil, Déchirés par des bêtes féroces. certains s'arrêtèrent, stupéfaits par les phénomènes de la route. D'autres oublièrent l'objet de leur recherche et se perdirent. Certains seulement parvinrent au but, abattus, vieillis, le corps abîmé. D'où venez-vous, oiseaux? Nous venons de loin. Dans quel but? Voir le Simorgue, notre roi. Que peut-il faire d'une impuissante poignée de terre comme vous? Partez. Nous avons fait le long voyage. Le roi ne peut pas dédaigner nous recevoir après tant de peine. Tête troublée, vous n'avez que des gémissements à offrir. Retournez en arrière. La mort nous attend sur le chemin. Votre vie n'est rien dans l'univers. Des milliers de mondes pleins de créatures sont comme une fourmi à la porte de ce roi. Allez-vous-en. Ne nous rejette pas. Où irons-nous? Nous brûlons d'amour pour le roi. Chambellan, ouvre-nous la porte. Laisse-nous le voir. Ne nous rejette pas. Pitié. Partez. Les hues elles-mêmes perdirent courage. Pardonnez-nous, oiseaux. Nous vous avons entraînés follement dans ce long voyage. Par notre faute, nous nous sommes épuisés et égarés. Nous nous sommes trompés. Nous avons été, comme vous, victimes d'une illusion. Vous êtes toujours là? Je vais vous conduire auprès du Simorgue. Venez. On leur ouvrit la porte. On leur ouvrit encore sans rideau. La plus vive lumière brilla. Ils contemplèrent enfin le Simorgue et virent que le Simorgue, c'était eux-mêmes, et qu'eux-mêmes étaient le Simorgue. S'ils contemplaient le Simorgue, ils voyaient bien que c'était le Simorgue. S'ils portaient leur regard sur eux-mêmes, ils voyaient qu'eux-mêmes étaient le Simorgue. Ils ne formaient en réalité qu'un seul être. Personne dans le monde n'entendit jamais rien de pareil.
interrogèrent le Simorgue sans se servir de la langue. Ils lui demandèrent le grand secret. Et le Simorgue leur répondit sans se servir de la langue. Le soleil de ma majesté est un miroir. Celui qui se voit dans son miroir, il y voit son corps, il y voit son âme, il s'y voit tout entier. Seriez-vous 30 ou 40, vous verriez 30 ou 40 oiseaux dans ce miroir. Vous avez fait un long voyage pour parvenir jusqu'aux voyageurs. Alors, les oiseaux se perdirent pour toujours dans le Simorgue. L'ombre se confondit avec le soleil. Et voilà tout. La voie reste ouverte, mais il n'y a plus ni guide, ni voyageur.